Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Topa kiang pan hong pai nopna daihna thupha mimal kim tuang tung ta hen. A beisa kal sungin a diakdiakin it mahmah i ngaih mahmah i pawlpi elder Pa Khup i hong nusiatna hangin ah i lungsim i pumpi tawl mahmah hi mah ta se leh Topan Sabbath hun nuam hong zangsak ahih manin ah ama hehpihna i phat hi. Tu zingsangin i hunte kipat nadingin Jesu in hong kem hiam cih la sakhawm in ah ama maipha zong khawm ding hi hang. Lampi mial in ah lungkham mangbang in ah i om laitakin Jesu in hong kem veve hi cih la sakhawm in ah tha la khawm ni. Jesu in kei a hong kem hiam? A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong thuakpih hi. Sun in hong tuam lo in zan Zunin om nuam lo hi. Zunin om nuam lo hi, zan a lauhuai laitak hong lungban hong pe. Thu ngen ni. Ka nuntaknate hong cingkem Topa, nong kepnate kicingin Topa, tuni na Sabbath ni-in cidam takin siate tawh ka unau teng nangma min phat thei dingin hun hoih hun nuam hong ngahsak na hih manin na tungah lungdam thu hong ko masa ing. Biakinn ah hong pai thei lo na tate, Zoom tawh hong tute hi ta leh, u le nau sia siamahte a kuamah ciat mimal kim thupha hong pia inla, a kihel ding, a kipauan ding khempeuh Topa nangman na tate hong zatsak ngiat inla Topa, nangma min hong phat ding na tate hi ta leh, nangma kammal Lai Siangtho tawh lessonte hong makaih ding siate hi ta leh, Topa hunpi ah nangma thu tawh hong hanthawn ding siate, Topa nangman thupha hong piaksak inla, a banbanin hong kithuahpih inla, ko a za ngai mimal kim a dingin a manpha suak ngiatin, a za bek hi loin nuntakpih ngiatin, Topa ka zat theih ding uh, ka ciapteh theih nadingun mimal kim khat ciat, kamna ciat uh panin, biakinn a umte hi ta le ung, Zoom tawh hong tute hi ta le, a kuamah ciat nangman hong kithuahpih in ci-in, hih thu teng ka Topa Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh hong ki-ap hong sangin, vanglian kong biak Topa ka Pasian aw. A masa in ah pawlpi mi a kuamah ciat Happy Sabbath ci-in ah hong nosiat masa ing. Kal khat hun sung tawntung i sep i bawlna i biak Pasian ah cidam ludamnate hong pia in ah, tuni Sabbath ni siangtho takte i muh ngei nai loh ni thakte hong musak kik le hong dawnsak kik thei biak Pasian minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Tuni hun paizia ding kong gen ma in ah, tuni Lai Siangtho kammal simna hong nei masa nuam ing. Jonah a lian 4 a neu 11. Ganhing tampi tham lo, a taklam khut le a veilam khut nangawn a khentel nai lo naupang 10000 le 40000 valte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaihsa lo ding ka hi hiam, a ci hi. Khatvei hong sim pha lai ning. Jonah a lian 4 a neu 11. Ganhing tampi tham lo, a taklam khut le a veilam khut nangawn a khentel nai lo naupang 10000 le 40000 valte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaihsa lo ding ka hi hiam, a ci hi. I Lai Siangtho kammal simkhiate i biak Pasian ah eite tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Tuni hun paizia ding zaksakna hong nei ning. Hih khit ciangin ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Lia Lian Nu. Tua khit ciangin ah gamdang tangthu Lia Ngaihpi, innkuan la pawl Nu Cingkangte innkuan. Tuni pen sermon pai masa ding a, sermon neihsak dingin ah Doctor Dal Mang USA pan hi ding hi. Tua khit ciangin ah unau lasakna Lia Dimdim le Sansan, a huam thungen Pastor Daniel la pawl hi ding in ah, tua khit ciangin ah lesson Sia Thu Mung hi ding hi. Tu-in ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Lia Lian Nu a sam hi pah ni. Aw Pasian, cih tawh phatna la hong nei ning ei. Aw Pasian, nang lo lamdang nei kei, ka lau kha, zawngkhal tha hong dim dingin. keng e. Oh, zui ding mah sing nam. Ka lam hong khak mah le. Oh, zui ning maw, singlamteh pua-in, na paina mun peuh ah hong zui ning maw. Aw ka khe in siatna lam zui-in ka khutte mawhna bawlna khut ahi. Ka lungsim ngaihsutna khempeuh zong huaihamna le gitlona bek ahi. Oh, zui ning maw, lampi haksa mah le dawimangpa in ka lam hong khak mah le. Zui ning maw, singlamteh pua-in, na paina mun peuh ah hong zui ning maw. Aw ka laupa lungleng mah si maw, ka taksa ze-etna do zo lo a, Pasian mai a kilamna nei lo hong zuan ning, aw Topa hong maisak aw. Lampi haksa mah le dawimangpa in ka lam hong khak mah le. Oh, zui ning maw, singlamteh pua-in, na paina mun peuh ah hong zui ning maw. Oh, zui ning maw, singlamteh pua-in, na paina mun peuh ah hong zui ning maw. Na paina mun peuh ah hong zui ning maw. I phat Topa minthanna ngah ta hen. A hoih tak le lamal hoih tak tawh Pasian min phatna hong neihsak U Lian Nu tungah lungdam mahmah hang. Tuni gamdang tangthu zak ding a thulu pen mi nih le Pasian khat cih thulu hi. Innah kum 21 a pha Niang Muang a kici numeinu i tangthu hi. Inn pualamah a liang a mial laipi innah sang pai dinginah kum 10 a pha Niang thoto hi. Nisiminah a sang kah ding pen patau den hi. Myanmar paninah refugee innah US a tun uh pen sawt nai lo ahih maninah Georgia State ah sang kah ding pen haksa mahmah hi. Mangpau siam nai lo bek tham loinah lawm zong tam hau lo hi. Sangah khuazingpi inah zingsang siminah khe tawh a pai det kul hi. A pan hileh pen zaninah na sem ahih maninah sang kha man loinah a nu ahileh a naunu ngek lai ahih maninah innah kem hi. A paikhiat ma-inah Niang in thu ngeninah, Pa aw, sangkah ni khat hong zawhpih zel in, siate tawh buaina hong neisak kei in, ka sang paina ah hong kem in, ci-inah thu ngen hi. A gik mahmah a backpack a nungah pua inah khuazing laipi inah inn pan pusuak hi. Lamdawt zui le pen minit 10 khawng bek kipai ahih maninah tua a pai kawm inah inn pawlkhat a khen khit cianginah gamlak zong a nawk hong kul hi. Lampi ah naupang pawlkhat tawh kituak le pen amah a tonpih ding nuamtuam mahmah ding ahih maninah, ahih man hi. Himahleh tua gamlak a nawk laitakinah naupang dang kuamah om lo inah amah bek om hi. Huih vot sialsial inah singkungte zong vom ngemngam inah lauhuai thei mahmah hi. Tua leh thakhat thu inah mi nih, migol mahmah nih a mai-ah hong kimu milmial inah khatpa inah a khut ah ipkang tawi inah, tua banginah a gei-ah hong om hi. Tua leh tua ipkang tawipa inah, "Hei, hih nong puaksak thei dia?" ci-inah dong hi. Dotna lamdang mahmah khat hi ci-inah Niang in ngaihsun inah, khawl inah tawmvei nungkin hi. Tua mite inah a mai hong neh phei uh inah Niang patau mahmah inah Niang inah a kim le pam en inah a lawmte a om hiam, a huh thei ding a om hiam ci-inah zong hi. A hang inah amah bek le tua mi tegel bek om uh hi. Tua mi tegel ahih leh pen sang mahmah inah gol thei mahmah uh inah, a hang Niang ahih leh pen amah i neu mahmah inah tom mahmah hi. Niang inah tua ipkang a sang diam, "No," ci-inah a lu pei inah i deihtakinah awngkhia hi. A nunglamah kihei inah a hat i a hih theih zah inah tai hi. Tua leh pasal khat inah lamdang sa mahmah inah, "Oh no, tai kei o," cih banginah ci hi. A hang inah Niang pen lau mahmah ahih maninah khawl lo inah tai citakin tai hi. Niang inah i naupangte a kimasimna tangthute le tua mite inah tangthute pen za zelzel ahih maninah tua mite inah awlno takinah Niang pen i a mat theih ding lam pen kithei hi. Tua ahih maninah, "Topa aw, hong huh in, hehpihna tawh hong dal in," ci-inah thu ngen hi. "Bang hun cianginah hong man tam maw?" ci-inah Niang in pen i dipkua mahmah hi. Ahi hanginah na khempeuh Pasian tungah ap inah, "Khialhna khat peuhpeuh ka neih leh zong Topa hong maisak in," ci-inah thu ngen hi. Tua leh a delh lai uh hiam ci-inah ngak zel inah bangmah a zak loh tak cianginah Niang zong tawmvei hong khawl hi. Tua khit ah sawt lo inah naupang pawlkhat pen i lamdawt zui inah tua i Niang i a totna lampi ah hong pai uh hi. Tuate i aw a zak uh cianginah Niang lungdam mahmah hi. Tuate tawh i a kibang inah tonkhawm uh a nuamtakinah sang inah hong tung hi. Ama sangin a nauzaw mi thumte nungzui inah migilo nihte i a dinna mun ah a tun tak cianginah kuamah na om nawn lo hi. Niang pen a lungsim nuam mahmah inah, "Pa Pasian aw, nong kep maninah nuam mahmah ing," ci-inah Pasian tungah lungdam ko hi. Migol nihte amau sanginah a golzaw Pasian inah tua paninah na hemkhia hi. A beisa kum 10 lai inah Sabbath 13na sumpi tawh kumpi sanga kah Niang mah banginah refugee naupang pawlkhatte Adventist pawlpi sangah pen kipiangsak zo hi. Tu quarter i sumpi tawh zong refugee sang naupang pawlkhat Adventist pilna sin dinginah i huh leuleu ding hi. Phaltakinah sumpi nong piak manunah lungdam mahmah hi. Gamdang tangthu zak ding tua teng hinteh, lungdam. Lungdam hang ei. Mission News kician takinah liangaihpi nong gen khit ciangin Nu Cing Kangte innkuan, innkuan minphatna la sam pah ni le. Ka siam man hong tonpih lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om ve. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thangil ka hai nong ding le sa. Ka hoih man hong tonpih lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. hau man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om ve. Mihingte muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau lil ka hai nong dim le sang. Nong hehpihna guntui luang, a kim pen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Hong itna tate na maipha nong rahsak. Ka pil man nong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lu sathau lil ka hai nong dim le sang. Nong hehpihna guntui luang, a kum pen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Hong itna tate na maipha nong rahsak. Nong hehpihna guntui luang, a kum penpen tua guntui, kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na lamtote kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo. Hong itna tate na maipha nong ngahsak. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Innkuan la pawl, la hoih mahmah, la zak nop mahmah hong sa, Nu Cing Kangte innkuan, Pa Mungpite innkuan, Topa in ah a minthan nadingin hong zatsak hen la, thupha hong piaksak semsem ta hen. Hai le tuni i lamet ngam lohpi in eite khan hong vak ding thangpi ding a Doctor Dal Mang in hun hong hawm zo ahih man nakpi takin ah lungdam puak masa hang. Amah pen tulaitak America Tulsa ah omin pawlpi mite a makaih laitak hi. Amau lamah khuazanpi ahih manin ah khuazanpi a zan 12 nai khat a sermon zong amau adingin ah innkuan ta dingin ah mate nawngkai ding man ah i sam masa ding hi. Siapa, ka theih dan tomno cik, ka zahtak mahmahna le ka phawk mahmahna, thupi ka sak mahmahna hong gen nuam ing. A diakin amah i a thei lo ta dingin ci leng tuma kal nih lai-a sermon hong nei Myaungmya sangpi a Manglai sang sia sem Sia Zam Mungte tawh unau hi. Kawlpi lam a om ta dingin ah Pa Hau Vum Haute tawh unau hi cih hong gen nuam ing. In a lamdang mahmah ka zak ngei, ama thu tomno hong gen pak leng. Paisa sang va kah in ah BA hong man tak ciangin pawlpi sungah nasep lut nuam hi. Tua hi tak ciangin ah tua pawlpi sungah nasep a lut theihna ding bang kisam hiam cih leh Myaungmya i sangpi ah MTC kah phot kul tektek se hi. Amah zong pawlpi sungah nasem nuam ahih manin ah hua Paisa BA man khin pen Myaungmya MTC va kah suk hi ci-in ah sia masate, pawlpi upate hong gen za ngei hing. Tua zahtaka kiniamkhiat, Pasian adingin nasem a kipia i siapa hi cih tua a khatna hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah tuni dong mah in ah Topa in ah a nuntakna teng zatsak hi. Myaungmya sangpi ah zong sangsia sem in ah Kawlgam bup Education Director cihte kipan sem kawikawi in, Philippines panin ah IS sangpi pan ah Doctor hong man tak ciangin zong Indonesia lamah professor in ah va om ngei hi. Tua laitakin ahih leh a innkuan un ah ci-in ah a tapa u pen Mungpite bel Australia om in, tua lo teng tawh amau USA a om uh hi, ci hong gen nuam ing. Tua khit ciang amah ka phawk mahmah leuleuna khat ka mangngilh thei lo. Bang hiam cih leh Myaungmya ka sang kah lai-in a kum lian bel cian kei kha mawk ing, 96 ahih kei 97 khawng hi ngel in cin. Ka laiphi laitakin ah semester nihna hi in ah, ka laiphi laitaka laiphi kipan khin in ah ka nunglam pan kilawng in ah, tua leh a min in gen dah ni in ah, sangbup i sumkempipa hong pai in ah, na leiba siangsak phot inla ciang laiphi pan ci mawk. Sa veva a zum khan a laiphi kim lai ka answer paper teng i ci sabuai nusian va pai in, a hallpi ah lai kiphi ahih manin ah tua Junhun Youth Chapel sungah lai kiphi hi in ah, sia teng pen bang hia lai hong en a ngak dimdiam ahih ciangin Doctor Dal Mang in hong mu hi dih ven, hong zui in ah, a zum khan hong zui in ah, tom gen leng, hih na la na leiba siangsak phot inla, tete na laiphi zom pan in ci maw, ei, laiphi lai lai sum ko la dihdih ding maw taw. Doctor Dal Mang in, sia aw, kei man amah khan ning hong ci in ah, hong amah khansak in ah, a sawt lo in ah laiphi zom in ah, bek tham lo a Topa thupha tawh sang man thei ing. Tua laitakin ah aman amah khan lo leh bel semester khat ka sang kahna mawkna kingkeng ding hi mawk hi. Tua manin amah ka phawkna maw cih, tampi kawmkal ah tua teng hong gen pak ning in ah, siapa hun tam pia nuam zaw ih teh, mate. Amah a deih tantan Topa kammal hong pulak nadingin ah zahtakna tawh tu-in ah hun pia ni ei le. Doctor Dal Mang, nang hun hi ta ei le. Haksa mahmah, khan khat a khat vei khawng i ngahte pawl hi in ah, kei a hampha kisa mahmah ngei. Nong phawk zenzen uh zong kei vang neih man hiam thei khang in ah, no vang neih man hi zaw hiam thei khang in ah. Ai zong ko kiang a bel tua tak nai 10 le, nai 10 le nai 2 sa ding minute 10. Hian maw. I kum tam ta in ah kei bang nai 10 pawl lom lianlian hi in ah. Zing ciang khawng a hun khawng nei, tuiphum tentan khawng pia kaih ciang a i mu baih pian den zaw maw. Ai zong Malaysia pen i om ngeina hi in ah, a om ngeite zong kiphawk zong ki-it, amau thuakte i thuak vive hi in. Ko laite in ah kikamphanna, relate kikihta mahmah in zan bang pai dih ciakte mei kisumit in ah, a nop loh dan pangkal ang kihong thei lo, khol kai zizia khuamial a kitu hi in. Tua ciang bek hi sam in ah, tun Covid om lailai tak ciang a na va kithuap kei maw. In si le nat hong tam kawmkal ah na om takteh, bangci dia, note hun sat ding pen haksa sa lo hi ci hong gen masa mi. Tuni in ah tuate tawh kizawi tawntung in ah tawmkhat Kumpi Masa lian 16, 17, 18 sungah om Elijah tangthu, malmal in sim nawn kin hun hong bei dih manin ah, tawmkhat gui kaihsuk ni in ah, hanthotna hong pia nuam hi. In ka thulu pen Mangpa in ah All Alone in the Gap ci in ah, nih kikal ah a ding ngam Elijah thu tawh hong gen nuam hi. Tua tawh kisai in ah ei a dingin ah man nei ka sak diakdiak ah, ei Zomite Malaysia kitung ngeingai in, nopsa leh man a Kawlgam pan a kitaikhia in US tung nuam in ah, lamlak ah a kiding ngai ve. In Elijah thu ka phawkna tua hi phadiak maw. Elijah zong kumpi hoih lo le Pasian kal amah ding lian in ah ding ngam in, amah pen kamphatna tawh gualzawhna ngah. Ei zong lam kikal ah i om laitakin i ding ngam hiam, i gualzo hiam cih a kibuk nuam hi. Tua in ah Malaysia i om sung pen Kawlgam le US kikal ah a ding hi hang a, pawlkhatte bang sum tampi bei in ah Malaysia kipai, sum bei patau lo in ah kiding ngam vive hi. Kawlgam ana sinsanih ci phial hi maw, tua pan a suakta na gam kipai nuam, tua kikal ah i din pen mi khempeuh a ding ah hansanna hi kha in ka tuat hi. Tua bangin a nuntakna sungah ei Zomi tampi takte in ah gualzawhna ngah zo lo maw, tua bangin ah a din ngam uh hangin ah gualzawhna pen amau lam in ah zo kituak in ah lem lawh zo lo hi. Pawlkhatte in ah gualzawhna ngah tei napi, ngah tei napi in ah kitheihpih khol lo zong pawlkhat om hi. Pawlkhatte in ah gualzawhna ngah man nai lo in ah lawmte phak in ah paite ciang ah hau nuam kisa, si phot zen cih dan ah luang tampi a kimansa zong ki-om hi. Pawlkhatte pen lamen lai gualzawhna ngah nuam in lamen lai lai zong ki-om hi. I te i dinmun pen tuam tek hi. Tua bang dinmunte lakah tuni in kei dinmun bang hiam cih zong i ngaihsut ding hoih sa ing. Malaysia i pai a gam le gam kikal, gam nuam lo le gam nuam kikal ah i din ngam pen a hang tampi tak om hi. Tua lakah thum hong gen ding hi. A khatna, nei ngai i buaina hangin ah suakta ngah nuam man ah a pai ki-om a, pawlkhatte pen sum le pai haksa ahih manin a paikhia ki-om a, pawlkhatte pen biakna hangah a paikhia ki-om hi. En a tamzaw Khristian ahi deuhdeuhte ci ni, biakna hangah a pai kitamzaw hi. Ahi zongin ah i Lai Siangtho a ki-at dan, Judah mite le Khristiante i ngaihsutna tawh i tatte, biakna hang i cih limlim phot leh a dang khempeuh zong a sung kihel limlim ahi ve. Biakna hang tawh i paikhiat tak ciang ah sum le pai hang zong hi lo, nei ngai zong hong hi veve tawh pek in ah a sung hong lut kik veve. Adventist diakdiakte bang i tupi sawm pen Pasian a dinga nuntakna pia ding kizang nuamte ahih manin i biakna hang hi a, a dangdangte Topa in ah Mate lian 6 sungah a gen bangmah Topa hong piak veve maw, lom khat hong piak veve na om hi. Tua in Lai Siangtho sungah hih gam khat le gam kal a din ngamna tawh kisai Lai Siangtho sungah a ya ding ah tengkhansa tam khat en suk nuam hi hang. A masa pen Elijah, Kumpi Masa lian 17 neu 1 sungah en leng in ah, Elijah pen Tishbite hi cia, Tish nam hi in ah, Gilead pan hong pai. Gilead cih pen Egypt pan hong paikhia in ah, Kanaan gam lut dek cia gamgi pawlkhat a lut masak, galsim a lut masak na ci lo ci mai ne. In tua pan a piang hi in ah, minthang het lo mun pan ah Elijah hong piangkhia hi. Lai Siangtho a ten bang cia, amah pen nowhere ci leng ai, koimah lo panin hong paikhia hi ci takte, kuamah theih loh, kuamah phawk loh, a minthang het lo mun le khua pan hong paikhia hi ci hi. Ahi hangin ah a nuntakna i tak ciangin ah Pasian a dingin, Pasian ngimna le Pasian mite dingin ah Pasian ngimna a tangtunsak mi minthang mahmah khat hong suak hi. Israel mite lakah kamsang la zong a galhang pen suak hi. Tua tuni i zong Malaysia pan ah US gam i zong a nopzaw gam i pai ciangin ah a kilakah i din ngamna ah Elijah bangin ah kei zong Pasian a dingin, Pasian ngimna ah bang gualzawhna kang hiam cih tawm khat khin khai zel ding zong kisam sa ing, na phawk kiukiau un. Elijah tawh kisai a min tawm khat en suk ding hiam. Elijah a min pen min nih a kigawm hi. Taka a panna lamah Elohim hi a, a tawpna pen Jehovah hi. Tua min nih kigawm, ahih kei leh El le Jah a kigawm hi. Tua El le Jah kikalah I, keimah cihna maw, Hebrew te na I pen my, my, keimah, keimah, tu khangnote, khang naupangte pau dana thu gen leng, na pia leng, kei, kei, kei ci ngeingai in a kikalah kei om in ah, a masa Pasian min, a tawpna Pasian min, El, I, Jah, tua pen min na phuak to hi. A khiatna pen bang hiam cih leh, ka Pasian a Jehovah hi, ahih kei leh ka Topa in Pasian hi, a cihna hi. A min bang hoih mahmah hi. Amah hun lai hun pen sia mahmah hi. Amah ma kumpite hoih loin, amah hun sung zong kumpite hoih loin, amah khit teng kumpi a hoih khat zong om lo hi. Tua hi-in ah a min tawh bang kivawh sese pen a hang et takteh Ahab le Jezebel kitenna tungtawn in ah Mediterranean gundung sungah a teng Kanaan minamte in ah Ahab tawh kiteng dingin ah a tanu, a tanu zi in pia in ah Baal pasian, Baal pasian biakna a lamsang dingin ah Ahab na pia uh hi. Tua hi-in ah tuate lakah Ahab le Jezebel te i tunpa le tatana piuna maw, Baal a dinga a hanciamna uh a sang pen a tun laitakin Elijah kici hong paikhia in, kei min pen Elijah hi, ka Pasian pen Jehovah hi, ama na ka sem hi, cih min tawh amah hong dawkkhia hi. Tuni in ah i kimpau le a ngei zong Baal pasian zah dong mah a biakna a buai mahmah laitaka i om hi hang. Elijah bangin kei zong tuate kalah ka ding ngei hiam cih zong phawk ding, i pai kawmkawm ah phawk kiaukiau suk ding deih ing. Tua hi-in ah Jezebel hun laitakin leng in ah Baal pasian biakna pen lang mahmah in ah amah mah in zong a nu le pate kiang panin ci mai nei, sponsor tawh Baal pasian kamsang 450 vak in tuate na tatana pia diang ziahziah mun in Lai Siangtho siamte na gen tak ciangin ah Pasian pen a thal nial ngiat, Pasian a langpan ngiat kamsang zuaunu hi ci-in ah na gen hi. Tua hi-in ah tua bangin Pasian le Pasian a langpang Baal pasian a sanglap Jezebel kikalah a ding ngam pen Elijah khat bek om hi. A laka dingpa, a kikalah dingpa cihna in ah ka thulu hi. Elijah in ah na ding ngam hi. Tuhun in ei zong tua bangin ah biakna man lo le biakna man kikal, Pasian man le Pasian man lo kikalah i ding ngam hiam? A diakdiak Malaysia tu laitakin thahna manna tamna mun, hi lei a, nana tuamtuam a tamna munah i biakna zong piatana khat hong hisuah tak ciangin i ding ngam hiam cih pen ei le ei i kidot ding kisam sa ing. Tua hi-in ah mun nih, gal nih tegel i a kilamdang nihte kikalah om ngamna kisai et tak ciangin ah Lai Siangtho a bupin en leng in ah mun khatte bang ci hiam cih leh a ihmu mite a phong ngamte hi cihna a zong om hi. In koi kua kua hiam ci en nawn kei ni, hun sau ta in cin. A ihmu a kineih a ki-ihmu khem kineihte a phong ngampa pen Elijah hi ci hi. Tua hi-in ah pawlpi sungah a om mawhnate hangin dahin kapin a omte pen tua banga nih kikalah ding ngamte hi ci zong kiphawk thei hi. Pasian, a man Pasian bia dia a sang ngam, a sam ngamte zong tua kilakah a ding ngamte hi ci-in a gen hi. Tua hi-in ah Topa Jesu in ah ni nunung tak ciangin ah Elijah kong sawl ding hi a cih pen tuni ei leitungah Topa in ah Elijah ding zong lai na hih leh kilawm sa ing. Nang le kei Topa in ah Elijah ding samsam hiam cih khat hong phawksak hi. Jesu in ah amah hun laitakin ah Elijah thu na lim gen mahmah hi. Mate 11 neu 14 sung et tak ciangin Malakhi 4 neu 5 sung zong tua tawh kisai kak thei in. Note na san nop uh a na pom nop uh leh hih in ah Elijah hi, hong pai ding pa hi, ci-in ci hi. Jesu Elijah hi. Mawhna pulak ngam, mawhna pan suahtakna a pia ngampa, a lai-ah ompa hi ci-in na gen suk hi. Mate 17 neu 11 en leng zong Elijah hong pai taktak, hong pai ta hi. Amah in a na khempeuh a thakin hong dim kik ding hi, ci hi. Tuiphum Johan zong amah hun in ah mihoih le mihoih lo kikalah, Pasian le mihoih lo kikalah a ding ngampa Tuiphum Johan hi. Jesu mahmah zong a kilai-ah ding in ah biakna man lo le Pasian, a siangtho Pasian kikalah a ding ngampa hi na, tua tegel ah gentehna zong kimu pak hi. Tua hi-in ah tua kilakah a hoih le a hoih lo kikalah a ding ngampa Jesu in ah hehpihna tawh aman hong dingkhia hi. Leitung le vantung kikalah a ding ngampa hi. A nungta hong kikhamsuk hi. Hotkhiatna a pia dingin van nusia-in ah leitung kikhamsukpa hi ci amah mah nuntakna zong mun nih gal kinih kalah a din ngamna hong kilaksak hi. Tuni in Topa in ah tua bangin ah Pasian le Pasian lo, dawi le Jesu kikalah a ding ngam a kikham ngam ding Topa in hong zong hi ci-in ah kamsang Luka in ah tampi tak na kihialhsak hi. Ahih kei leh kamdang khat gen leng in ah leitung a om lelte sung panin Pasian adingah kilamdangsak ngam a ding ngamte Topa in hong zong lai hi cih Elijah nuntakna hong langsuk hi. Tua bang mite tuni in ah Khristian, la a sem khat bang ci hiam cih leh Khristian le thu um kilamdangsak ahi ve. In tua gen man kei ni in ah i hon sau in cin. In Khristian a cih tak ciangin thuman lo muh tak ciangin a daitut ngam lote, mun khat le mun khat kikala a dingte hi, Elijah bangte hi ci-in a gen suk hi. Thusia om tak ciangin a nunggual lam kikhin khin in tai khin a gelkhiate hi lo hi ci. Ahih kei leh a kaingawi sem, neu lai seng khawng bang khawng kimual tak cianga a kaingawi nei hi ve. Tu tak hi a sia om mu gige, a pha om mu gige, kaingawi sem nual se hi ve. Tuate ahi lo, kaingawi sem ngei lo dingte pen Elijah bang mite hi. Pasian tungah thuman dingin a samkhiate zong Elijah bangte hi. Topan tua bang mi hong zong lai hi ci-in ah Elijah tung pana eite in ah phawk thei ding hi hang. Tua hi in tuni in ah Topa in ah amah le leitung kikalah a ding ngam ding hong zong lai hi. Tulaitak i leitung i et tak ciangin mawhna pen kithuak zo hi. Ahi na mawhna thuak zo, mawhna tawh kisai in ah kitikhan zo hi ci-in Kawlpau zang ning ci lo maw. Thuak zo lel. Pawlkhatte David hong ci leng ah Goliath in ah na Pasian zong hun zo ken ta ci takte lawmpa tangte Satan bang lian a om khong thei nawn lo maw. Goliath hong sim pah lian. Yang tunte leitung ngiat pen Pasian thoinak le a langpante pen thuak zo ngiat zong paupih khol lo in koih dop lal hi. Tua bang hun ah Topa in ah a ding khia ding hong deih hi. Khristian tampi takte in ah a diakdiak in ah ei gamlam khawng zong phadawm lai. US khawng bang pen thu um a kisate in ah a um man lo thu tampi tak tawh amau meh kop in ah a nungtat, a nuntakna mun hi. US kumpi mahmah le cin ngaihsun le cin nu le nu kitengsak, pa le kisang kitengsak. Ko amau i kumpi upadi a guang suk lian. Kuaman zong gen ngam khol lo ve, a gen ngam sunsun. I Trump te pawl mah ahi phangphang pian teng mah a gen ngam na hi. A tabang phengpheng pian teng mah Topa in ah a deih dan na hi ve. Tua in ah Elijah nuntakna i sim tak ciang ah Topa in ah ei leitung mite tu laitakin a bangci ding hong deih hiam cih a hong hilhhilh tawh kibang hi ci-in Lai Siangtho ah kimu thei hi. Tua manin ah Elijah in a bangci leh hih zah gualzawhna hong ngah se hi mawk ding hiam? Gam khat le gam khat kalah, ahih kei leh a hoih le a hoih lo kikalah a ding ngampa in bang ni aman gualzawhna ngah se hiam? Dina ka thupan a gen, Malaysia pai tektek, US tung man nai lo a, bo a piat tampi tak om hi. Pawlkhatte US tung zo in gualzawhna ngah in nang nopsa in, i lam khawngte sum le pai khawng huh zo in, ci bang a gualzo phadeuh in, pawlkhatte gual lel in, pawlkhatte pen gual ding lamen in, ci bang in ah i nuntakna pen a sensen a a dawldawl kiom lai hi. In Elijah in gualzawhna tawh khaih so ding hiam? Pasian in a kamsangpa bangci zat hiam? Amah pen en le hang in ah, theologian khat bang ci lo pen Ahab kumpipa mai-ah platform nuam mahmah tungah ding in ah, Ahab i gamtatna man kei leh lawi bang sial bang a ki tawh sun zel ding a Topan a koih hi ci ve. Tua bangin ah kumpipa an ne in, kumpipa huang sung om in, teikha nei takin ah lut in pusuak in om thei pa khat pen Pasian in ah sam in ah, Elijah, tu in paikhia in, siamah i khua panin paikhia inla, Jordan gun gal nisuahna lamah Cherith a kici tuisam luanna keu gamah om in, ci tangah paikhia in ci-in a sawlkhia hi. Tua teng nungtun tak ciangin nan nek ding pen va-akte hong pia ding hi. Manglai sungah ciang sa ci an ci a ni a pia khawm dan lai, va-akte na kitangsap hun in ah an hong pia ding hi. Pai in ci-in sawl. Ei leng ah kumpipa in ah khawng a tei a hawisa sam leng nal zelzel in ah leng zialzial kol in ah mahmah dei bang maw. Vanpau bang thei pian ding in ah, ai na, pau zialzial pian leng a nop mahmah ding dan ai ve. Kumpi ulian nasemte galkap mangte hong i mai khawng ah kileng zialzial nop dan e. Iang tua lak ah Senel gam, Jordan gun gal, Cherit tuisam ah paikhia in, nan ding om lo hi. Iang in ah vakten nan pia ding hi. In tabang sawl takte Elijah lungsim sungah bang om tam? Ei tek in ah ei ding kituat leng ngaihsut tampi tak om ding ai ve. Ei Topa, koi ci dan, na vaihawm dang tuam diak ve, zong ci kha mai ding hiam? Iang in Topa muang ahih manin hong paikhia hi. A sawl lo in tui hong kang in ci dom tuan lo. Pasian hopih leuleu. Ai na, en tua i gen ma in, tua Senel gam tuisam khat muangin a om hun sung khempeuh vakte an ne a an pia hi. Tua sungin ah kamsang nu lai a deih takte, gamdaihna mun, simthamna le kuamah phawk lohna Pasian in ama lungsim tawh kibang dingin Elijah tentan pia hi ci. Tun takte bel mite kigamlum teng maw? Biakinn pai leng gamlum, lam kongzing a pai leng kigamlum, biakna vai na le kigamlum phengphang pi ve maw? Iang Elijah bangin ah gam khat bup mai-ah lamdang mahmah meikuang van pan meikuang kisakin cite, kamsang zuaute 450 bang amah man khut tawh a ngawng arin cite, a lamdang mahmah na lamdang bawl ding pa pen gamdaihna, simthamna le kuamah phawk lohna Pasian in a kaihia hi. Amah kiom a hiangin Pasian mangngilh lo hi ci. Kizet a hiangin Pasian nusia lo hi ci. Ei bang zong tua bang khat ni khat ni ciang Topa gualzo ding a nasia mahmah ding. Tun pa le guah nung bang zu ding hi leh, guah nung zukna thugen dia diang sensia lau het lo ding Topa hong zang ding hi leh, tua bang tentan kisak tuak ai ve. Gamlumna khuang le dak kisaina khawng a Topa tentan hong pia lo dan ai ve. In tua pen kei mu dan hi maw? Na san thei kei lo la tang maisak un la. In tua le tui kang in ah vakte a puan un len Pasian gen in ah, hei Elijah, hih teng panin paikhia in la, Zarephath a cihna munah meigong khat om in cin, meigong nu kiangah va bu in. Tua pen hih ci bangin a cian a ka et takteh Phoenicia le gam khung pek a lengtosak ai ve. In tai 100 le tai 50 bang kigamla ding ai ve. Va lengto hi lo, mawtaw la hi lo. Pasian vantung mite in hih cia la ziau le la pai piam lo thei khang. Ahi zongin pai in cin a pai nop pah phot zong Elijah i lungsim hangsan mahmah kamsang hi a hiangin ah kiniamkhiat mahmah, amah pen beel sek a Topan sek ngiat. Kai in paito in cin paito. Jordan gun lo a Galilee gun to teng nawk to dingin Sidon te nek phot in Phoenicia gam khung pek tuipi kiangah puak to hi. Tua teng sangah Zarephath a cih takteh kammal ngiat pen a mun min zong hi in ah, tua mun a bang kibawl hiam cih leh sik i ton, sik kitui suahna mun hi ci ai ve. In ah tua tui, sik kitui suahsakna munah, a kihal tuina munah kamsangpa pen meigong nu vak dingin Topa na sawl to hi. Tua hi in ah tua munah sik kituisakna mun, sik tuisakna a cih min pen Zarephath a cihna min tawh kivawh pah in tua mun min pen Zarephath cihna min a kiphuak hi. In Elijah tu in ah i et takteh kamsang nu lai te zong dangdang te i saikak takteh Cherith a om laitakin ah kumpipa an le kawng sawng amah tu in ah nuamsakna khempeuh nusia in vakte, ei leng vakte an piak bel kut khol lo kha ding hi ve maw? Ai thei le an sai bang lut nuam zaw ding hi ve. In kiniamkhiat taka Topa sek bang na cih bang Topa ci ngiat in khatvei sek. Tun Zarephath a kahto leuleu in ah ni tampi tak lam siau to in a tun takteh tua teng san a zong meigong nu na hi lai. Meigong nu na hi in ah tua pen amah pen Pasian haltui hi ci ve. A masakna pen Cherith a haltui in bang lai hi cianga Zarephath a kahto leuleu in ah hal tui leuleu hi ci. Tua pan bangteng tui suak a, bangteng a nin om a lakkhiat sawm hiam bel i tang gen suk kei in. Yang tangthu en leng ah, Zarephath hong tun tak ciangin ah, numeinu khat na om takpi in ah, meigong khat in ah, numeinu kiang a tun tak ciang a, numeinu kiang a, numeinu aw, kei a ding an muk hong phohsak pak in, paci biang buang pah dan a i gilkial mahmah, khualzin zong sau hi cia. Numeinu in ah, nang kua na hiam? Ken ka neih sunsun teng tunin ka ta tawh huan ding ka hih ciang singkang a kua yang pai hing. Nang a ding tawh om lo hi. A Lai Siangtho sim lecin, bang bang leh kong cih bang mangin hih in. Pasian nasep vive taktak a zong Elijah in ah, amah gen tawh a meng pia leh zong numeinu in mang thei mang lo thei. Pasian amah tungtawn na sem in numeinu in ah, aw, tua bang ci na hi leh, ci in ah, a muhvui bung a bel ah sungsuak in a ciang lai khempeuh, a sathau khempeuh sungsuak in, lomsak in, a singkangte hal in, a am tungah moh bup emsak in, amah pia hi ci a ve. Tua ciang Elijah in ah a nek kawmkawm ah, numeinu aw, nang le na ta ding tun em lele o, moh bawl lele o cin. Hih teng san Elijah tungtawn numeinu in ah upna hong nei in, hih nu a gen tak, hih pan a gen takpi in teh cin. A sin le a moh bung sungah den a suk za mah na om. A sathau zong a sah mah na om. In Elijah lungsim sungah ama neihsa, ama lamsa, ama pilna khat zong zang kilkel Pasian na lamdang tawh, tua munah a nuntakna pen Pasian ah kei lakkhiatsak in Pasian a cihna pen na bulhsak hi, cihna gensuk hi. Tua pen amah a kituisuakna hi, cihna gensuk hi. Bang hang Topan tua zah tuisuaksak hiam? Ei nuntakna Topan tuisaksak hiam? Gentheihte, natte, Covid-te khawngin hong nawk zialzial takteh Pasian pen i mawhsak kha hiam? Pasian hong hal tuitui hi mel kithei lua hi ve. Aina, i pen ngai pen teng nusia in hong sihsan lai. Topa hong hal tuitui hong nei. I muan i sawnte Topa hong sihsansak in hong hal tuitui na hi thei. Ina, la sem khat mah ci kem ciang, Topa Pasian ah Elijah pen Zarephath ah ama sungtawngah sep ding tampi nei lai manin ah, a nasepna a kipan ding tua sanah paisak hi ci. Haltuina munah amah paisak hi. Tua munah tun tak ciangin Topa in ah ama lungsim tawngah a ngaihsut Elijah sep dingte a gel tak ciangin ama piaknop lungsim a neih kei, a neih matengin amah ap thei lo ahih manin Topa in ah amah a sek ahi, a khal ahi, ci-in ah na ciamteh hi. Tua hi-in ah hih teng et takteh Elijah nuntakna Pasian le lam tonkhawm in ah lamsau khop hong tonkhop tak ciangin Pasian ah a zetna khempeuh zong aman thuak zo hi. Pasian le lam tom sawm, lamsau ton, zum, lam tonkhawm sau semsem leh Topa zetnate hong kitel siamsiam, hong kithuak zo semsem hi ci teng phawksak hi. Zan ma thu um suak in nungzui taktak hi zo nai lo in, biakinn sungah vai hawm tak ciang vai boi, vai sak mahmah thei ve maw. Kitot ding, khut tum tawh zial ding cihna te pawl dan hong hi dekdek thei ve. Yang Elijah pen Pasian tawh lamsau ton ta ahih manin Topa cih bangbang aman zui thei a, Topa sawl nopna munah a pai dingin amah a hangsanna hong nei hi ci. In Topa nong sek tak ciangin, ngimna khat nong sak, nong sek tak ciangin, zenna khat tawh khawl het lo hi ci. Khat khit khat hong deng ngelhngelh in tua tawh hong zet hi ci. Elijah tawh bangmah maw. Elijah pen masa penpen ah Cherith tuisam kiangah pai in pakte an pia in, a nihna Zarephath ah ama mipi ahi lo gamdang mi Phoenicia mite lakah meigong khat in na kem hi. Tun takteh khualzin gamvak hi leng Seven Day te inn tung leng nuam deuh tawh kibang ahi ve maw. Ne le dawn a kipanin yang Elijah pen na tua ciat lo. Tuate nangawn ah Topa in amah sek ahihna, leitung mihing tung kingam het ding a deih lohna hi tang gen hi. Tua hi-in ah Elijah pen tu-in ah Topa in ah hong hal tu hi. Ta la khat om in ah, him, labupite sung panin ah, misa tawh kong hal ding a, a yang na lo ding hi, ahi zongin kei deihdan design a pian ding kong hal ka hi hi. Nang sunga om ahi a ekte a bei matengin kham in ah, kham siangtho suah dongin hong hal ding hi, cih la khat om hi ci. Ken na zong man ken bang la nambat bangzah hiam te kiangin ah. In Elijah zong tua bangin Topa in amah pen kham siang suah dongin ah na hal tui hi. I nuntakna tek a zong i zong Topa in hong hal zel ding hi. Hong hal sawm takte i bang khat veivei lungduai ding kisin takte lungduai theih lo ding om thei zel dan a maw. Topa hong hal nop takte lampi tuamtuam hal ding na hi. I siat loh khempeuh a lak khiat khit tak ciangin Topa in hong zat nopna hong zang ta ding hi cih hita Elijah nuntakna gen suk hi. A tawpna lam tung tang hi. Elijah in ah Baal pasian a biate le Pasian khat bek a om, Pasian kikal ah amah ding ngam hi. Ei zong tu laitakin ah Pasian a ding cihna tawh in ah Kawlgam nusia in ah US kikal ah Malaysia i om laitak hi. COVID-19 pandemic om, rel a teng man suk man tung bik suk bik to lai. Sapna lang tung mengmeng lo, i katte lah sempi tak lo, i ngak laitakin, i ngak hun teng pen Topa in ah eite hong hal tuitui hi cih pen na phawk ding ding. I ngak laitakin en bang i hiam? Pawlkhat a biakinn tung lo mai ven. Malaysia sung khempeuh biakinn tung vet lo in Jesu tak ciang a pen biakinn thu kitheisak lo mahmah pawlkhat mai ven. Tuate hi lo in Topa in deih ahi hi. Jesu tak ciangin i deih mawtaw na om ei. Sum thalawh ding nasep company na om ei. Deih luai takte Sabbath ni a tang hiam a tang kei hiam Topa hong zet hi ta. Nek le dawn tua bangbang i phil i ne hiam? Ai na, Jesu tak ciangin ah Sabbath ni in ah Adventist biakinn khawm in ah Sunday tak ciang a pen de, AG lak khawm kikhawm zel in a sim kawikawite ahi ding hiam cih Topa in ah tua i ngak sungah hong nasep na hi. Malaysia pan i zawh kei leh Topa in bel Jesu tak teng zosak nawn lo ding ahi ve. Tua in ah Malaysia i om sung pen i ngak hun in Topa in ah eite hong sek hong hal tuitui na hi hi. Elijah zong gamlakah hal tui laitakin na tui suakin a dat teng Topa in na paisak ahih manin hong kileh kik tak ciangin Karmel mual tungah a biakpiakna ganhingte sem mengmeng in tui tawh buaksukin a suanga kipanin a ganhing van pan a meikuak hong kiasukin a hal tum ziau thei. Ei zong tu in ah Topa in sekna i ngah leh koikoi tung zongin gam thum lai tun tak ciang Topa in ah ama nasem ding hong zang ziahziah ding hi cih pen i theikhol ding hong deihsak hi. A laisiangtho i et tak ciangin ah Elijah mahmah in ah Baal pasian kamsangte 450 tuikia kaihsukin a ngawng nga thei ci ngiat ahi ve. Pasian a dingin a bangzah sem ngam hiam maw? A hangsan mahmah. Pasian ompih pa le a hangsan mahmah pa. Bang hiam cih leh bangmah om lo na lakah zong Topa nungtasak ahih teh Pasian ompih ahih man Topa a thahsakte pan amah that ngam pah lel hi. Tua bek tham lo in thu a nget tak ciang van panin ah guah hong zu pah lel hi. Topa in a lamdang nang sem a, vangliatna tawh kidimin amah a nuntakna tangthu na khupsuk hi. Tuni in ah ka gen nop a bulpi in bang hiam cih leh Malaysia i om hi zongin, US a om hi zongin, Kawlgam i om zongin Topa in ah hal tuina ah hong paipih zel hi cih phawk ding kisam hi. Tua hal tuina ah i gualzawh kei leh Topa deihna bangin cia belsel banga i thuak zawh kei leh koikoi tung zongin i vai haksa ding hi. Tua in Topa in ah tuni in ah Elijah mitsuan in en in ah amah hong hal bangbang in ah a thuak zo dingin Topa in thupha hong pia hen la. Hong hal khit takteh Topa in ama nasepna nasia takin ah hong zat theih tate hi dingin Topa in ah thupha hong pia hen ci-in ah tua teng tawh hong hanthawn ing. Topa in thupha pia hen aw. Amen. Sia Nang lungdam, lungdam thong ei. Na mai hong kei ce sia. Lungdam ko le tuang gen nuam ung ei. Hai le hun a banin zom ni na. Topa min phatna la, duet lasakna Lia Sansan le Lia Dimdim te unau Jesu min tawh sam kik hang ei le. လူတကာလူ မြစ်ကြီးမှာ ပညာတတ် မဖြစ်နိုင်လေ လက်ရှိနေရာ ကျဉ်းနှံ့ရောက်ရေး တင်းတိမ်နေ နိုင်ငံကျော် စင်တန်းဖြစ် လူတစ်ဦးမဟုတ်ရင်လေ ရှင်ဘုရားမြတ်ပေးတဲ့ နေရာလေး အကောင်းဆုံး လုပ်နေမယ် လူတကာလူ မြစ်ကြီးမှာ ပညာတတ် မဖြစ်နိုင်လေ လက်ရှိနေရာ ကျဉ်းနှံ့ရောက်ရေး တင်းတိမ်နေ နိုင်ငံကျော် စင်တန်းဖြစ် လူတစ်ဦးမဟုတ်ရင်လေ ရှင်ဘုရားမြတ်ပေးတဲ့ နေရာလေး အကောင်းဆုံး လုပ်နေမယ် တခါတည်းမှ ဝမ်းနည်း မပြည့်စုံတဲ့ဘဝမှာ ဒါပေမဲ့ ရှင်ဘုရားမြတ် ကောင်းဆုံးမျှော်လင့်တယ် ကိုယ်တော်ရှင်မြတ်ပေးတဲ့ ဒီအချစ်လေးနဲ့ပဲ ဘဝတစ်သက်တာကို အကောင်းဆုံးပေးဆပ်နေမယ် ကမ္ဘာမြေအတွက် လိုအပ်တဲ့ အိုနေမင်းကြီး မဖြစ်နိုင်လေ ညတစ်ညအတွက် ကြယ်လေးတစ်စုံ ဖြစ်ချင်တယ် ဒီကဏ္ဍရန်ခရီးမှာ ရင်ဆိုင်မယ့် ဘဝတိုက်ပွဲ အားနည်းခြင်းတွေ ရှိလေ ကြိုးစားလုပ်ဆောင်မယ် Kai le sumpi apna thungetna nei ni. Siangtho a vanglian ka biak ka Topa, tuni-in ah Topa Pasian, nangma a ka hi uh a, nangma ni siangtho in ah ni guk sungah ka tuah thu khempeuh, ka puak vangik khempeuhte suahkhia in ah Topa na mai-ah kong kun uh hi. Ka dahna khituite Topa nangman nong nulsak a, ka tawlna, ka gimna khempeuh tuni-in ah tawldamna hong pia ka Pasian, nangma tungah a thakin ah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah na maipha hong zong na tanote kong biakpiaknate uh a santham biakpiakna Topa nangman hong suaksak ta in. Mimal kim nangman thupha hong pia ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, nangma kiangah deihna sapna ngetnate Topa hong nei nuam hi ung. Ka pianna uh, ka khankhiatna uh Kawlgam nangman hong cidamsak a, kumpi lam ahi zongin ah Topa Pasian, kumpi hoih hong piaksak a, mite Topa Pasian aw, suakta takin ah Topa nangma nasep theihna ahi zongin ah nuntak khuasak theihnate Topa nangman hong piaksak in. Topa Pasian, nangma hoihna ka gam sungah Topa nangman hong kilangsak in. Malaysia Topa, kote gam bei lak a om mah bangun ah Topa, kote hong kem hong cing ahi Malaysia kumpi ahi zongin, UN thuneite ahi zongin ah Topa, makai tuamtuamte zong nangman thupha hong piaksak in. Na tanote nangman hong koih khong lo in ah Topa, a vak ding le a kisam banga Topa hong en ding amaute nangman thupha na piakna tungtawn ah kote in ah thupha ngah zel ka hih manin ah lungdam ung. Pawlpi zong nangman thupha nong pia a, ka tuah khempeuhte ah Topa nangman nong ompih to zel a, ka dahnate uah nong dahpih a, ka lungdamnate uah hong lungdampih ka Pasian nangmah na hi. Tuni-in ah pawlpi sungah damlote ahi zongin ah Topa, nupi naupaite ahi zongin ah Topa Pasian, tuni-in ah amaute in ah thungetna hong neihsak nuam hi ung. Diakdiakin ah Topa, nupi naupai ahi Nu Lulun, Nu Niang Bawi, Nu Nuam Teu, Nu Nuam Kok, Nu Khawmpi te ahi zongin ah Topa Pasian, a dangte zong om phial ding hi. Topa Pasian, naupai le thaltangpai kici a, damlohpihna ahi zongin ah, haksatna tampi ahi zongin ah, a kisapna nausuah ciangin ah sum le pai ahi zongin ah Topa, kigin ding tampi tak om kawmkal ah nangma hoihnate Topa Pasian, hih na tanote kiangah nangman kilangsak a, cidampih a Topa, a hun ciangin ah sum le pai kisapna nei lo in ah Topa, cidam taka suah theih nang un ah na Kha Siangtho in ompih ta in. Damlo ahi Topa Pasian, Nu Lian Vung ahi zong, Nu Ning Hau Niang, Nu Cing Khan Lun, Nu Dei Li San Khua Bik, Pa Thang Khan Lal, Pa Thang Khan Suan, Pa Mang Sian Thang, Sang Sang Pa, tu laitaka inn a natna hangah a lum le dahna kahna a thuak ahi Pa Khup i nusiat Nu Deih ahi zongin ah a innkuan pihte Topa Pasian aw, ka phawk uh hi. Taksa lam dam natnate, lungsim lam natna a thuak Topa Pasian aw, na tanote Topa Pasian, nangman a natna tek uh na thei a, a damsak thei ka Pasian nangmah bek na hih manin ah Topa, hih natna tuamtuam panin ah nangman damnate hong piaksak in, nangman hong kepsak in, na hoihna, na itna na tanote tung mahmah nong kilatsak nang nangmah khut sungah kong ap uh hi. Bek tham lo in ah Topa Pasian, tuni-in ah hih bangin ah suakta takin ah biakpiakna ka piak laitak un ah na tanote ahi Tang Pau Za Mung, Tang Do Khan Mang, Tang Thang Kap Tuangte le Topa, ka mipih pawlkhatte in ah thonginn ngak in ah Topa Pasian aw, suahtak nite nangma kiangah ngen in ah Topa Pasian aw, a om na tanote nangman taisan lo in ah Topa, thong sung mahmah zong tuni in ah Topa, suakta tak le nangma thute ngaihsun bek tham lo in ah Topa, cidamna a lamdang in ah nong piaksak a, sawt lo ah suakta in ah nangman na tanote nangman thupha hong piaksak in, nangma khut sungah kong ap hi. Topa Pasian, hihte bek tham lo in ah hun sia kawmkal ah ka sum muhte uh, ka thalawhkhiatte uh Topa, a tam a tawm ci lo Topa Pasian aw, sawma khat ci taktaka Topa hong pia na tanote hong kaihkhop ahi sum le paite nangma mai-ah kong lui uh hi. Topa, na gam zai nang le Topa Pasian, na minthan nang in ah nangman hong zatsak ta in, a pia na tanote a cihtaknate uh guaksuak lo a Topa, vantung tawlet hong in ah nangman thupha namkim, cidamna, gualzawhna, daupaina, UN lam ahi zongin ah a vai khempeuhte vuah ahi zongin ah lungsim damnate, taksa damnate Topa Jesu nangman hong piaksak in. Innkuan sung nopnate Topa Jesu hong piaksak in. Sep le bawlnate Topa gualzawh daupainate hong piaksak in. Nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa lungdam ung ei, na hoihna na itnate a thakthak in ah nong muhsak zel man lungdam ung. Ka hunte uh Topa Jesu aw, sermon nuamtakin ah nong zawhpih khit ciang a cian lai khempeuhte zong nangman ompih in. Tuni ka hun kha khempeuh ah Topa nangmah Kha Siangtho in nong ompih a nong makaih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Khai le. Hun tomno khat la pak ni na, tomno khat ci pong le, la khat sakna nei ni na, group song khat sam ding hang a, tua pen a tuam vilvel in ah, i elder lui ahi Pa Khup phawkna in ah sa ding hi hang. In ah, Thuhilhsia a lian 3 a neu 2na bang ci hiam cih leh, suah hun om a sih hun om hi, suan hun om a bawhkhiat hun om hi. I suah hunte ei teel theih hi lo a, i sih hunte zong tua mah hi. Singkung khat hoih i sak ciangin ah kisuan a, kisam lo i sak ciangin ah kibotkhia. Tua in ah kei tua hun in ah hong suan in, kei tua hun in ah hong botkhia in cih dan in ah ei thuneihna om lo a, a singkung in ah thuneihna a om loh mah bangin ah tuni in ah ei mihingte zong Pasian khut sungah i omnate hih tengah hong kilangsak hi. Tuni in ah Pa Khup leitung ngaihsutna hi leh eite in ah hun sa nai het lo hi hang. I it i ngaihnate ahi zongin ah, lian mahmah a, a tu zawh kum bangzah hiam khat ciang hong nusia leh zong i itna bel a bei lo ding hi zel ahi ve maw. En pen hun a sa ngei lo ding in ah, ahi hangin ah Topa in ah hun sa in ah ngaihsun mai ni in ah, bangbang ahi zongin ah kum 52 sung Pa Khup in ah a nuntaknate le hih taka eite pawlpi khat a i omkhop sungte hun tom mahmah in ah eite in ah ngaihsun hi hang. Hun a tom a saute ei khut sungah om lo a, Thuhilhsia a lian 12 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, hihte khempeuh khit ciangin ah Pasian i deihna bang hiam cih leh, mihing hong piansakna a thubulpi pen in ama thupiakte zuih ding, a Pasian amah a bawlpa zahtak ding le ama thupiakte zuih ding hi ci. Kum tampi nungta in ah Pasian hong piak ahi gupkhiatnate sang lo in ah Pasian phawk kei leng a kimanna om lo ding a, Jesu in ci ahi ve maw. Leitung khempeuh tang in ah a nuntakna, ama nuntakna mahmah sum le ama ding in ah bang phattuamna om ding hiam ci. Sum hauhnate, sawt nuntaknate sangin ah Topa zahtak a, a thupiak zui a, manpha taka i nuntak ding pen tuni in ah a thupit zia Pa Khup i nuntakna panin ah eite hong lakkhia a, tuni in ah Pasian a it a zahtak i Pa Khup pen thawhkik ni ciangin ah lungdam takin ah mu ding hi hang ci in ah, van khuapi Jerusalem tun ding kal a ngaklah a tate hi zaw ding hi hang. Na nuntakna, ka nuntakna a thakin ah kisittel a, Pasian maipha zong a, Pasian deihnate a thakin ah phawk a, i nuntaknate kisittel tek a, i lunglen khuangaihnate Pasian thu le lametna hing tawh eite in ah kihehnem ding hi hang ci in ah tuni in hong gen nuam ing. La group song khat pawlpi min tawh a sa ding i hih manin ah Jesu min tawh, itna tak tawh nong ngaihsak nading un ah kong cial uh hi. Tua i sak ding la pen Aw Ngaina Veng, Vangam Jerusalem cih la hi. Pa Khup a dam lai-in ah i pawlpi mite tawh i sakkhop ahih manin ah, tun zong i omna mun panin ah sakhawm ni cih hong zawn uh ngei le. Van hei sapa le nopna tul lo i tangta ding. Aw tua bang hun ding nisim lungin nuam lua ung e. Aw ngaina veng e, tua gam Jerusalem, thupina le siangthona a zam dildia. Tua munah Pasian tuuno vanglian phatna zate leng ding. Aw tua mun tun ding hai bang ngaklah lua ing e. Sim gimna mitin ka gal dawn zel tua khuapi nuam. Nung ciang ngai lo a tua khuapi a ka len hun ciang, nunau nunau te samna thamna te om nawn lo ding. Aw tua bang hun ding missai bang ngaklah lua ing. Aw ngaina veng e, tua gam Jerusalem, thupina le siangthona a zam dildia. Tua munah Pasian tuuno vanglian phatna zate leng ding. Aw tua mun tun ding hai bang ngaklah lua ing e. Aw tua innpi hoih le thupi tak zate ka mah hi. Nisim in hong sam uh tua munah tengkhawm ding hi. Unau nang zong tua munah teng ding na kigingta hiam? I nuntakna sim leilim liam bang ahi ngal a. Aw ngaina veng e, tua gam Jerusalem, thupina le siangthona a zam dildia. Tua munah Pasian tuuno vanglian phatna zate leng ding. Aw tua mun tun ding hai bang ngaklah lua ing e. Aw ngaina veng e, tua gam Jerusalem, thupina le siangthona a zam dildia. Tua munah Pasian tuuno vanglian phatna zate leng ding. Kai le tun eite tawh omkhawm thei Sia Kham Khen, Sia Kham Khen hun thugenna maw, a lungsima suak bangbang thugenna Jesu min tawh a sam hi ni, Sia Kham Khen. Ken, gen ding tam lua ken, beisa kal sung teng i buaina teng tua pen tuni-in ah hemkhia phot ni-in ah ci mawk ning. In kong gen nop khat nidang a, Sia Thu Mung in hong gen ngei khat om in ah, hun Zoom panin ah hun zat nading tawh kisai in tua lai hong gen lai in pen ka lungsim buai kei in ah, cin tua lai a i Kawlgam sung buai hong kipat hun tawh zong kituak in ka ci hi. Tun bel tawm ka lungsim hong na vak zaw deuh in, senpi zaw deuh ing in ah, i ZAC panin ah gentehna in ah, Zoom senpi hun i neih leh tua min siangtho vai tawh kisai ka zon teng tawmta tawmta in ah hong hawm thei ning cih YouTube ah zong koih leng ah a deih khat le nih in na na zon beh thei ding ahi teh cih thu in tua khat hong na khat nuam ing ei. In tua pen namuna in hong na khat pak leng ah. A kimu na. Kimu mai sia. A kimu thei maw le? Kimu mai. Kimu mai sia. Thulu bel a khang a khang in a mite in Pasian bang na ci lawh ngei uh hiam cih thulu hi in tua sungah bel bangci a thu bel tua min siangtho lamte in Zawai i cih kei leh gupna ngah lo ding cih sana koih pen tua banah nung deuh a palian pumzalian tua lamah na kituiphum cih thute hong om teh pawlkhat a lunghimawh om ding ahih ciangin tua tawh kisai phisian theih nading le khuavak kimuh theih nading cih tua ngimna tawh i zon hi inah tua pen bangci dia tun ready ta ahih manin part thum a ka khen hi in. Part khatna pen Lai Siangtho lui lam teng hi in, part nihna pen Lai Siangtho thak hi in, part thumna pen Pasian min awsuah cih thu hi in, tua part thumna pen bel zo nai keng in, part nihna pen khatvei zo khin, khatvei revise bawl kik in, revise pen zo khin tak nai keng in, part khatna pen bel revise ka bawl zel in, tua pen ready ta cih tua hong zasak nuam hi nge, tua lo thu dang bel om kei hi. Ci dan te pawl in cin. In tua pen bangci a, cingya lut pak hi lele, tua sa cin. In ZAC te lungdam mahmah ung ei. In pawlpi thupi le a muanhuai pawlpi mi tampi takin Kawlpi ah mangai a Antioch AG pawlpi mi tampi takin beel. Tuate leitungah Zunggi Chu pawlpi mi tampi takin beel. I cih pen a belh tham pawlpi ahih mana kibeel. Suakin ZAC zong tulaitakin a thupi mahmah belh tham pawlpi le masuan hoihtaka a zom pawlpi ahih manin ah Topa in ah a zomin thupha hong piaksak lai hen. Tua teng ci ni in ah inn lam panin ah hong kikhawl pakin tua nan ah na khat sai ning maw sia. Ole. Pastor Kham Khen zong tuni eite tawh biakpiakna kihel theih man a nakpi-in lungdam hang ei. Topa in ah cidamna khansauna piaksak hen la, Tu le ta u le nau sanggamte bek tham lo a pawlpi mite Pasian tate a van a makaih zo dingin Topa'n khansauna lungnopna tawldamna teng piaksak ta hen. A masuante zong a ngim a gelna teng tangtungsak ta hen ci-in ah i lam panin ah i pulak nuam hi. Hoih le, tu-in ah i hunte a tawmna lam hi a zong sau nawn lo ding hi. I lesson tomno cik en khawm ding hi hang. Tuni a i et ding lesson pen mi kim i theih, ci mai ni maw, mi kim phial i theih tangthu tom mahmah hi in ah. Ahi zongin tuni in ah bangci bang a i lesson en ding hiam cih tak ciangin Topa in ah nidang a ka zak ngei loh, ka muh ngei loh, ka phawk khak ngei loh bang thuthuk thuman hong hilh nuam hiam, Topa Kha Siangtho in bang hopih nuam hiam cih i lungsim kongkhak te hong sa in ah i ngaih ding maw, tua hi kei le bel sim zel zo zel, sim zel zo zel in ah kilamdan nuam lo ding e. I lesson zong bei ding hi ta, Sinna 12-na hi ta in ah, 2021 quarter tawpna ding lesson zong ready khin keng in ah tampi takin zong ngah khin hi. Tua ahih manin ah a deihte in ah mate, i online tungtawn ahi zongin ah kivaikhak in ah maw, i mi kim in ah ngah sawm ni. Mate, online ah bek muang lo in ah inn mahmah, a bu mahmah in ah kem ding hi hang. Kawlgam khawng palik ten man pong tin pala a cih ciangin lukudai pale cih tawh kingah lo e maw. A tua ahih manin ah a theih bek lo a bu mahmah zong nei ding e, Lai Siangtho khawng, lesson bu khawng maw, tapidaw min suang buang. A bu mahmah in ah inn ah kem in ah nei ngiat ding hi hang. Tua pen in ah Topa tawh i kizopna hong khauh paisak zaw ding a, thuksak zaw ding hi, thupha om ding hi cih pulak nuam hang ei le. I lesson en ni, Sinna 12-na hi in ah, thulu pen a tawldam lo kamsangpa. A tawldam lo kamsangpa kua hi ding hiam? A lesson en nai vet lo in ah a gen dih leng a tuamtuam peuh kigen maimai thei maw. A gentehna mawk in den a Doctor Dalmang hong gen, Elijah kamsangpa khawng zong hi thei mate, tawlkhat sung tawldam het lo. Ahi zongin ah tuni in a tawldam lo kamsangpa kua hiam cih den ciangin ah tomno i en khawm ding a, thubulphuh kamngah Lai Siangtho khat veng sim kik nuam ing. Ganhing tampi tham lo, a taklam khut le a veilam khut nangawn a khentel thei nai lo naupang 120000-te tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pammaihsa lo ding ka hi hiam, a ci hi. Jonah a lian 4 a neu 11. Hih pen Pasian kammal hi. Tua leh a tawldam lo kamsangpa kua hiam cih mate, a min lawh loin kithei ta hi. Nang tua banga tawldam lo na kisak a na phunphun vial. Tua sangin ganhing tampi bek tham lo in ah a ziatlam le a veilam nangawn a khentel thei nai lo naupang naungek 120000 valte tenna hih khuapi lian mahmah Nineveh khuapi ken pammaihsa lo ding maw? Bang hang tawldam lel lo na hi a, bang hang phunphun se na hi a, ci ahi ve le. In, Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah hih Jonah tangthu pen tangthu zak nop mahmah a tom vilvel khat ahi hi. In, a i tak a i et ciangin ah hong tawldam lo, hong phun kei mawk in ah tawldam lo ciang le phadawm lai, si nuam hi mawk ahi ve, si nuam. Tulai bang le amah le amah kisih bawl ding sen ahi ve maw, kamsang khat hi kei leh. Tawldam lo bek tham lo in ah lungkham lua, lunggim lua, heh lua in ah, Topa aw, ka nuntakna tu-in hong la in, hi zen ahi, tu-in. Topa, ka nuntakna tu-in hong la in, hong thum ing. Ka nuntak sangin ah si leng kei adingin hoih zaw ding hi, ci-a hong phun kei tak ciangin ah Topa dawnna, den a i thubulphuh i kamngah Jonah a lian 4 a neu 11 ahi hi. Tua bangin ah Jonah in ah Nineveh khuapi ah pai in ah thu a hilh ciangin a tomin gen leng, Nineveh khuapi lian mahmah den a i gen, a khuapi bup in ah a mihing ganhing dong in ah kisik kik in ah hotkhiatna ngah hi cih pen, mate, suahtakna ngah hi cih pen i mu thei hi. A hawm lampangah i pah loh hangin ah kei bang vangamah tung ding hi, vangam ngah ding hi, ci-a a om hi. Tua ahih manin Mate lian 12 a neu 41 ah zong Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, thukhen ni tak ciangin Nineveh khua mite in note mawhsakna thu hong gen ding hi ci maw kai ve. Thukhen nite, Nineveh khua mite in ah note mawhsakna thu gen ding hi ci-in ah Topa Jesu ngiatin Mate 12 a neu 41 ah gen hi. Amau lungdamna thu bangci zak, en bangci zak. Tua ahih manin Nineveh khua mite in ah eite mawhsakna thu hong gen loh ding mate, hong gen khak loh ding, tua pen tuni-in ah hun hoih hun pha ngah lai hi hang cih i phawksak nuam a ngai le. Hih Jonah i tangthu le i lesson tawh kisai-in ah a tomin gen suk ni-in ah, sinna khatna i et tak ciangin ah Jonah lehtai hi. Kei bang hih Jonah tangthu a tom mahmah gual nih a ka gen ciang bangci gen thei ka hiam cih leh, a khatna Jonah lehtai in ah, a nihna lehtat hi. Khatna lehtai, a nihna lehtat hi ziau e. Jonah Lai Siangtho tua zah bek suah ziau kai ve. Tom mahmah maw. Ai, koici mah lehtai hiam, a lehtaina tawh kisai tom gen le hang. Pasian a sawlte Nineveh khuapi ah pai ding hi-in ah, amah pen Nineveh khuapi ah pai ding kim lai pen Joppa khua panin ah Tarshish khua lam zuan ci mate. Bangzah taka lehtai hiam cih i et tak ciangin ah, i tangthu siamten ah, Lai Siangtho siamten a kan uh tak ciangin ah, Joppa panin ah Tarshish pen tai 2200 bang gamla hi ci maw kai ve. Nak lehtai ngel mah tawh. Joppa panin ah Tarshish pen ama paisawmna Tarshish lam tembaw tuang ci ven maw. Tai 2200 bang gamla hi. Ahi zongin Pasian sawlna Nineveh khua pen Joppa panin ah a saklam nisuahna lam mate, nisuahna saklam tai 700 bang gamla hi ci. Ama paina ding taktak pen tai 700, ama lehtaina pen tai 2200 bang. Tua lamah hong lehtai hi. Bang hanga lehtai hiam, a hang i kan tak ciangin i lesson-te a om sukin maw, ken a neng a tawng gen nawn kei ning in. Lau hi mai, lau hi mai. Bang hang hiam cih leh, bang hang lau hiam cih leh, hih Assyria-te, hih tua Nineveh khuapi cih pen Assyria-te gam hi-in ah, Assyria-te gam laizang lian a om khuapi lian mahmah hi-in ah, Assyria-te pen a gilo mahmah, a ngongtat mahmah, tua hun laitaka kumpi thahat mahmahte hi. In, ya, kumpi, i Judah kumpi nunung lam ci ni mah ta, Hezekiah-te pawl a kipan, a tuamtuamte bawlsia in ah galin man in ah, khangno thalaite galin man in ah bawlsia in, tua khit ciang a sila dingin ah zuak in ah, tua bang a ngongtat mahmah, kumpi gilo mahmah tua hun laitaka maw, Assyria-te gam laizang penpen a khuapi ah pai dia Pasian sawl ahih ciang lau lua. Bangzah taka ngongtat hiam cih pen, en tua zah a tangthu, Lai Siangtho tangthu i sim ciang bek hi-in ah, tulai bang ka i ci ngaihsut in ah, Kawl galkapte tawh bang a ci tam maw, ahih kei leh hih nisuahna laizang lama mate, khamul saute, tuma lai-a ngongtat mahmah i cihte mate, tuate dan tawh a kibang tam. Tua ahih leh Jonah a dia haksat ding dan le tulaitakin ah Kawlgam dinmun tawh gen vat leng, va pai dingin ah, Naypyidaw va pai dingin ah, galkap teng kia CDM lut vo, va cih ding dan pian ahi ve, a haksat ding dan. Kua ut peuhmah ding mah tawh lehtai mah lo dia. Biakinn ah lasa ding ang kisawl zong ut lo thei lai ve hang maw. Nang sumping dong in ci, hih ding mahmah om lo, pai in dong di zia, pau zong kul lo. Ut lo thei lai ve hang maw. Bangzah taka haksa ding. A kumpite gitlohna bek tham lo a, a gam laizang pen tektek a om lailai bangteng kantan ding cih. Tua teng hang in ah, Jonah pen lehtai hi. tai 2200 bah gamlatna Tarshish lamah lehta hi. Tua ahih tak ciangah bang hangah Jonah lehta hiam, bang hang pai nuam lo hiam cih pen hih a tangthute i et takteh bang ci, aw, khial kei maw kei ci, theihsiamna kinei thei maw. Tua mah bel amah hangah Pasian sawl lawmlawm lehtat zawzen hiam, lehta hiam, hawmthawh i ve maw. Kei bang hawmthawh kai bang cinah. Ahi hangin a tangthu i et tak ciangah, aw, cinah a lehtai pen lamdang kisa nawn lo. Ci ni, a lehtaina tawh kisai. A le a zomah en leuleu le hang. Monday ni sinna, sinna nihna ah ni thum sung tawlnga cinah tom gen le hang. Ni thum sung tawlnga, a taktak kei bang tawlnga a sa lo e maw. Ni thum sung tawlnga hiam, bangci hiam, a kammal bah a dang a laih nuam phial hing. Ngapi gil sungah ni thum sung om. Ngapi gil sungah ni thum tak hong om tak ciangin Pasian biakinn hong lunggulh phingphing maw kai ve. A lehtai mah lunggulh ding hi ven maw taw. Tua ahih tak ciangah ei zong zato inn khawng i tun ciang, thong inn khawng i tun ciang ka laizan lamah ka kikhop nop lote cih phingphing ding hi lo inah, i dam lai mah biakinn mah i lunggulh ding. Mate, i cina na i mit khawng hoih nawn loin Lai Siangtho sim nuamte i ngei cih phingphing ding lo inah, i dam lai mah, i hat lai mah Pasian i lunggulh ding tua ken hih lai munah phawk, ka phawk thak hi. In, ngapi gil sungah ni thum sung, sun thum le zan thum hong om tak cianginah Pasian biakinn hong lunggulh a, thu hong ngen a, Pasian in tuipi sung tawng ngapi gil sunga Jonah thungetna za veve, dawng veve hi. A biakinn lunggulh zong khial tuan sam kei mate. Tua laitakin Jonah lunggulh tua biakinn, Pasian biakinn pen koi lai biakinn ahi tam maw, Jerusalem biakinn ahi diam cih i et tak ciangah hih takah, vantung Pasian omna Pasian biakbuk hi cinah kigelh hi. Bang hangah biakbuk lunggulh hiam i cih tak ciangin, biakbuk i cih pen Pasian omna hi. Tanglai-in ah Pasian Mosi kiangah, ka mite tawh ka tenkhop theih nadingin biakbuk lamsak in. Biakbuk cih pen Pasian omna hi. Pasian biakinn lunggulh cih pen Pasian lunggulh, Pasian ompihna lunggulh cihna ahi hi. Tua ahih manin ah hih biakbuk lunggulh cih tawh kisai-in ah ka phawk vat khat ah bang hiam cih leh, Solomon in ah Jerusalem biakinnpi hong lam tak ciangin, tom gen le hong zo in ah hong ap takteh a biakinn apna bang gen hiam cih leh, Topa aw, na mite a om omna mun panun, sal a om leh zong, a om omna mun panin Jerusalem biakinn lam ngai-in thunget tak ciangin na dawng in, ci ahi ve maw, biakinn ap lai-a. Tua manin ah zong Daniel, hua Babylon gamah sal a om tak ciangin nisimin plane pan hong in ah Jerusalem lam ngai-in thu ngen hi a cih mate. Tua biakinn ap lai, Pasian biakinn i cih pen Pasian omna hi in ah Pasian lunggulhna hi cih mate. Tua tom in ah gen nuam ing. In ah, hih tengah Jonah in ah ngapi gil sung panin ah Pasian inn lunggulh mahmah in ah thu nget tak ciangin ah Pasian in na dawng in ah, tom gen le hang, ngapi na sawl in hong honkhia. Tu taktak teh bel Jonah in man sawm ta sam hi. Mate, Pasian thu man sawm ta sam. Lunggulh mahmah, Pasian ompihna lunggulh lua mahmah ahih manin ah na inn lunggulh ing ci-in ah Jonah lian 2, mate, neu 7 ah na gen in ah Pasian ngapi sawl in ah hong honkhiasak in ah lehtai nawn sam lo. Ei, tun bel thu mang ta buang ning, ut kik nawn keng ei, ngapi gil sung. Tua manin ah hih Jonah tangthu panin ah pilna i lak theih ding, kiphuahphat nading tampi om dingin ah lamen ing. Hih takah i lesson ah ci-in ah, ngapi gil sungah sun thum le zan thum om ci-in ah, mipil archaeology a i tung mate, tulai scientist tuamtuamte in ah ngapi in ah tua bang mi nuam valh thei lo ding hi vaw, valh ngei lo hi vaw cih bang a tuamtuam om in ah, bang le bang le, a Lai Siangtho ah original zaw Manglai khawng et tak ciangin ah Pasian in ngapi khat bawl hi, mate, prepare, bawl hi ziau. Tua pen Pasian na lamdang bawlna, vangliatna kilahna ci ni in maw. Tua a nihna Pasian biakinn lunggulh hi, biakinn cih tak ciang Pasian omna hi. Tua ahih manin eite zong Pasian biakinn, Pasian omna i lunggulh tawntung ding. I gentheih i cihmawh tak ciang, accident khawng i tuah tak ciang, cina luna in zato in i tun ciang, thonginn i tun ciang bekin Pasian biakinn lunggulh pan loin, tu mahmah in, sunin zanin, i an nek kawmin, i an nasep kawmin, i off day kawmin Pasian i lunggulh ding. Mate, tua sinna nihna tawh kisai in gen nuam ing. Ngapi gil sung panah Pasian kitasam takpi ahih nang phawk phingphing ahih manah zekai dektak napi inah phadawm lai, Pasian hehpihna ngah lai maw. Ei bel Pasian in ngapi hong sawl nawn khol lo ding ahih tak ciangah tua hi ve dahhuai mate. Pasian ei a ding ngapi hong sawl nawn khol lo kha mai ding ahih maninah second chance hong om kei mawk leh tua lauhuai mahmah hi. Tuesday ni sinna en suk lehang nasep khin zo, nasep zo khin ci ni inah. Jonah in a nasep hong zo. Tunah ngapi gil sung pan kihonkhia khin ta ahih maninah sawl hong mang nuam ta, hong lehtai nawn lo a hong va pai inah, khuapi lian mahmah Nineveh khua hong tung ta ci ni ei. A Lai Siangtho ah ni bangzah lam pai a tua ci gen nawn lo ahih teh maw. Tua Nineveh khuapi pen bangzah taka lian hiam cih Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ni thum sung kipai hi. Mate, ni thum sung khe tawh kipai, bangzah lian ding. Yangon khawng pen ni thum thum kipai a um lo kai ve kei bang maw, a lian mahmah hang. In tua zah a lian khuapi lian ni thum sung khe tawh kipaina, amah va paina, ni khat paina, tu zawh ni 40 teh Pasian in hih khuapi mei tawh hal ding hi ci-inah ni thum sung kantan inah va gen a, tom gen lehang, tua banah a gen tak cianginah hih Nineveh khuapi a om mi khempeuh kumpipa a kipan ganhing donginah kiniamkhiatin mawhnate kisikinah vut lakah bokinah antangin thu ngeninah Pasian in amaute kisikna muh tak cianginah mawhna hong maisak hi ci ahi. A nasep zo ta maw. Hih tengah a thupi a bang hiam cih leh kumpipa nangawn kumpi tokhom pan tuaksukinah leivui lakah bok hi. Leivui lakah tusuk. Mate, tuanah kumpi tokhom pana tuaksukinah bang lak hiam cih leh kiniamkhiatna. A taktakin a kumpi tokhom pan antangin thu ngen lel le zong, khukdin le zong lem lel ding ahi maw, kingah lel kha ding um kai kei bang. Tua manin kiniamkhiatna, i nuntakna, innkuan sungah i pawlpi ah i nasepna, kei no tuang lut thak khong kici nuam mahmah hi ve maw. Kei kum 5 bang pha khin ta ka sep, no tuang lut pante khong hong kihisak kei vo, kici thei ve. Ahi hanginah i etteh ding pen inah kumpipa, a kumpi tokhom pan tuaksukin leivui lakah bokinah antangin thu ngen hi. Tua pen i nuntakna kisam mah. Tua pen Pasian in na sang pah lian. Ganhingte nangawn a kisikna uh lak ci, ganhingten koici lah hiam bel thei khang mate. Tua ahih maninah hih tangah kiniamkhiatna, tua inah kisikna lahna hi ziau maw. Kumpi pan tokhom pan tuaksuk a leivui laka omna inah kisikna lahna, kiniamkhiatna lahna hi a, tua inah Topa ei hehpihna maipha ngahsak hi. Tuni-in zong eite inah Pasian hehpihna maipha i ngah theih nadinginah kiniamkhiatin bokinah Pasian maipha i zon ding, tua leh ama hehpihna ngah ding hi hang. Mate, Pasian mai-ah kiniamkhiatin bok ding, kumpipa mah banginah tua Pasian maipha i ngah ding tua thupi hi cih maw. Tua ahih maninah Pasian in ama hehpihna sungah a tawldam ding, a tawlnga dinginah hong deih hi. Lesson tungtawninah hong hilh nuam hi. Pasian hehpihna sungah tawldam ding, Jonah in Pasian hehpihna na tel lo kha ahih ciang na tawldam thei lo. Wednesday ni sinna en suk ni. Wednesday ni sinna a heh a tawldam lo thupuakpa kamsangpa in Jonah Lai Siangtho i et tak ciangin ah chapter 4 om in ah, a taktakin chapter 3 ciang bek tawh na man leh bel zaknop mahmah ding, hoih mahmah ding. Mate, chapter 3 ciang hi leh. Hang a tawpna bang ei a, a phunciakna teng, Pasian a mawhsakna teng, a lungkim lohna teng ahi hi. I lesson in bang ci hiam cih leh, naupangno lungkim lo a kitom bangin ah, Jonah lungkim lo a kitom kei tak ciangin ah, ei, Pasian in ah hih pa tawh hun tuam khat lak kul in ci ahih ciangin ah hun tuam khat lakpih ngiat hi. Naupangno lungkim lo a kitom banga, naupangte i bang ei a, moh khawng bang ei a, chocolate khawng i hawm tak ciangah amau deih zawk khawng om in tua ngah kei leh bang ci, leilakah kikhuk lian a kitom lian hi ven maw. Jonah lungkim lohna hong tua dan mah hi, naupangno lungkim lo tawh kibang hi. Tua ahih ciang Pasian in ah hun tuam lakpih ngiat in ah, dena thupatna i gen teng mate, i kam ngah Jonah lian 4 neu 11 cihte pawl na na genpih hi. A tomin gen leng, kei khawng kamsang zuau hong suaksak. Ni 40te khuapi kihaltum ding ci a haltum lo, zuau phuak hong tangsak. A kipa, a tuamtuam na na phunciak hi. Tua takte Pasian, na heh ding kilawmsa zezen na hi hiam? Nang kamsangpa Jonah aw, heh ding kilawmsa na hiam? Hih a lian mahmah khuapi sungah om, ziat le vei thei nai lo naupang 120,000 valte ken pammaihsa lo ding ka hi hiam? Ci-in nakpi takin a na genpih. Hih tengah Jonah i deihna pen bang hiam cih leh, khuapi meikuang in hal le ut, kangtum le ut hi zen ahi ve. Ei piangthak kisa mahmahte zong i tua ci hun om ding hi. I lawmte khatpeuh Facebook ah hong kawk zeuhzeuhte pawl mate, meikuang in haltum le i ut hun tam peuhmah ding hi. Tua deihtaka puak baka i cih pen, i dawn ek pen ahi ve, meikuang tawh i haltumna mate. Jonah lungtang in ah meikuang in tua Nineveh khuapi haltum le ut. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh, Luka lian 9 neu 51 pan 56 ah, Topa Jesu le a nungzuite khual hong zin in ah Samaria khua khat ah hong tun uh teh, hih takah hong zin tungsak ve ua, tun ni zong tumta, khuamial ding hi ta cih teh, na tungsak nuam lo mawk uh. Samaria khua khat in. Tua takte bel James le John te na, Topa, vial mahmah, hih teng tunsak nop lo vial mahmah, vantung pan meikuang ngenin haltum ziau dia, na ci mawk uh hi. Tuni in ah Pasian kamsangte nangawn, Jesu nungzuite nangawn, piangthak kisa mahmahte nangawn in ah tua bang lungsim puak kinei hi. Mate, i lungkim lo omte meikuang tawh haltum ding. I nasepna hong tua ci thei mate. Pawlpi kibang nasem khawm nangawn i lungkim pha lote meikuang tawh kihaltum nuam thei. Jonah i batna mun tam mahmah thei hi. Dena i gen nungzuite tawh i kibatna mun tam mahmah thei hi. Tua ahih manin ah i lungsim ah mi khauh taka i cih giap, khat veivei nang ki na sem in ah, i bang hiam, hong hawmthawh pian om leh khasum hong piak uh sa, bang hang tua cih vial uh ahi a, kithei, kici thei mawkmawk e maw, pawlpi nasepna nangawn ah. Tua pen in ah Jonah tawh i kibatna hi. Mate, meikuang tawh haltum nuam. Nungzuite nangawn, kamsangte nangawn in ah tua bang lungsim pai thei hi. Tua munah bang i phawk ding om hiam cih leh, a tapa neihsun nangawn sit lo a hong pia Pasian itna, Pasian hehpihna i phawk ding, tua lesson hong deihsak hi. Tua ahih manin ah tua bang lungsim a neih laitak un Jesu in ah kho phal lo. Pasian in zong tua bang kangtumsak nuam a lunggulh mah om laitak in ah phal lo in na kho in ah hun na lakpih ngiat in ah na om hi. Tuni in ei zong Jonah bangin ah mate, i lungkim lohnate haltum nopna lungtang i neih laitakin ah Pasian i hong hehpihna, hong thuakzawhna, hong lainatnate bangzah takin thuk in ah lian in ah thupi hiam cih i phawk ding maw. Hai le Thursday ni a sinna en ni in ah. Lang nih om lampi ci-in ah lesson thulu ah. Lang nih om lampi. A diakin hih takah Thursday ni sin ah bang Lai Siangtho mun hong man phadiak hiam cih leh Judah Lai Siangtho sung hong man hi. Judah Mangmuhna lai i cih mate Lai Siangtho thak sungah a tawpna nihna Judah Lai Siangtho sung hong man in ah Judah a neu 20 pan 23 sung hi in ah ken tua a tom in ah hong gen zia hong simsuk nawn kei ning in. Bang gen hiam cih leh i lesson i a laigilpi a deihna bulpi tung ta in ah Judah neu 20 pan 23 ah Pasian itna sungah Jesu hong hotkhiat ding na ngak kawm un ci maw. Jesu hong hotkhiat ding ni na ngak kawm un, Pasian hehpihna sungah, Pasian itna sungah na kip un ci ahi ve. A khatna, Jesu hong hotkhiat ding, hong kisuahtaksak hun ding na ngak kawm un, Pasian itna sungah, Pasian hehpihna sungah na kip un. A khatna tua maw. Tukal i lesson a main point ci ni, deihna bulpi khatna. Pasian hehpihna sungah, itna sungah kip ding hi hang ci Judah in. Tua bang i kip theihna ding bang kisam hiam cih leh, Pasian itna sungah i kip theihna dingin ah midangte va phak kul hi. Jonah zong Pasian itna hehpihna sungah kip theihna dingin ah Nineveh khua va pai kul ah midangte va phak kul hi. Ei zong Pasian itna sungah hehpihna sungah i kip theihna dingin ah midangte phak kul hi. Midangte koici phak ding hiam cih leh, Judah sungah sim lehang, neu 21 ah, midangte hehpih in honkhia un. Koici bang honkhia ding hiam cih leh, dena Jonah lungsim, nungzuite lungsim pen meikuang tawh haltum ding hi ven maw. Haltum ding lo zaw in ah, meiphualpi sung pan ah mei singkhuah am dawhkhiat bangin ah dawhkhia un ci-in ah Judah sungah om hi. Judah neu 21 ah en leng kimu hi maw. Midangte pha ding, koici phak ding, hehpihna tawh pha ding a honkhia ding, koici honkhia ding, meiphualpi sung pan ah dawhkhiat bangin ah kaikhia un ci. Tua ahi ve. Tuni-in ah eite zong Jonah vive hi kha ding hang a, mate, Jonah vive hi kha ding hang a, tua ahih manin ah midangte Jesu hong hotkhiat ding ngak kawmin ah Pasian itna hehpihna sungah kip in om ding hang a, midangte hehpihna tawh va pha in ah meiphualpi sung pan dawhkhiat bangin dawhkhiat zawk ding hi. Meiphualpi sungah haltum ding hi lo hi ci maw. Tua hi leh i lesson a tawpna lam hi ta in ah, bang hang a Pasian in Jonah Nineveh khuapi ah pai ding sam tektek, sawl tektek se hiam, kamsang dang om lo hiam? Bang hang a Jonah sam tektek hiam ci i et tak ciang, a tangthu teng i et tak ciangin ah a tomin gen lehang, a khatna ah Pasian in Nineveh khuapi a hotkhiat nop mah bangin ah Jonah zong honkhia nuam. Kamsang pai hang piangthak het lo mate, meikuang tawh haltum nuam hi ven. Jonah honkhia nuam, Nineveh khuapi lah honkhia nuam. Tua hi tak ciang a Jonah in ama dinmun taktak kitel lo. Nineveh khua mite bangzah tak a it hiam, ngai hiam, hehpih hiam cih a lah nadingin ah Jonah a sam na hi zaw hi. A taktak a Jonah a it man, a hehpih man hi zaw. Ei, Jonah na pianthak ding tawm kisam lai va, tua hi teh Nineveh khua va pai sin aw. Assyria mite tawh bangzah tak kizopna nei hiam, tuate tawh bangteng lungsim puak nei hiam cih a lah nadingin a sawl na na hi hi. A taktakin ah Pasian in Jonah a hilh nop pen bang hiam cih leh, hih Nineveh khua mite maw, vantungah na inn veng dingte ahi ve, Pasian na phatpih khop dingte ahi ve, ci a hilh nuam ahi ve maw. Aman a inn veng dingte pen mei tawh haltum nuam. Tua amah zong lungdamna thu a hilh nuam, Nineveh khua mite hong hilh nuam tawh man a sawl hi. Tua ahih man tuni-in dena i gen mate, i lungtanga i koih vinvente vantungah inn veng dingte hi a, Pasian min i phatpih khop dingte hi. Tua ahih manin ah Jesu hotkhiat ding na ngak kawm un ah Pasian itna sungah, Pasian hehpihna sungah kipin om unla, midangte pha un, hehpihna tawh meiphual pan kaihkhiat bang kaikhia un ci ahi hi. Ei bel khat veivei biakinn a kikhawm ding pai ding nangawn ton nuam lo thei lai veng maw. I paina ding mun la kibang gige hang ton nuam lo vet se. Vantungah Pasian biakhawm ding ciatciat, leitungah biakinn khatah Pasian biakhawm nuam lo vet se. Tua i tak cianga i vekinah Jonah vive kimawk hi. Jonah vi. Tua i mana Pasian in hih tungtawn hong helh nop tampi om ding hi cih tua kong gen nuam hi. Khat veivei mate, leitung mi manah kituah ci thei mah. Tua manah Pasian inah Jesu hong hotkhiat ding na ngak kawm un, hehpihna suak kipin na om un a cihcih. Tuninah Jonah kiangah a hilhnop thu om mah, eite zong hilhnop thu om hi cih maw, i lesson tungtawnin hong gen nuam ing. Tua inah bang hiam cileh Jonah adinginah Pasian hehpihna suah, itna suah tawlnga takah a tawlngak theih nading a gen nuam ahi hi. Tua banginah Pasian deihna bang gamtan midangte va pha inah i om tak cianginah tua inah i upna tungtawnin lametna tawh Pasian sungah tawldamna taktak kingah thei hi cih thu ahi hi. Tua man midangte hotkhiatna dinah i hun bangzah zang i hi hiam? Mate, midangte hotkhiatna dinah i hun bangzah zang i hi hiam? I nasepna, i sangkahna, i pawlpi sungah, i innkuan sungah hih Jonah tangthu i phawk ding thupi mahmah hi. Ka le thukhupna lamah en suk ninah. Ellen G. White quotation te mate tawm hong gen masa ning ei. Jonah Pasian a sawl tak ciangin Jonah a sawlpa panpih lo Jonah lehta hi. A taktakinah dena a lehtaina a hang zong gen khit hang mate. Lau hi hi mah hi. Ei hong kisawl leh ut tuan lo ding hiang. Lau hi hi mah. Ahi hanginah a thanemna in bang hiam cileh Ellen G. White genna, Prophets and Kings laimai 266 ah amah a sawlpa thei taktak leh mate lehtai lo ding hi. A sawlpa kua hi a? Pasian. Tuninah ei hong sawlpa kua hiam cih thei ding. Kawlgam khawng hileh, tu teng bang mate nung, tukum kipat a kipan ci nei. Bang hanga a kimante pawl Facebook khawng, YouTube khawng om ven maw? Kuang sawl hiam? Mate, kuang sawl hiam? A mengei ah, taun ah, ci dan a tuamtuam ven maw? A tak, a sawl khat om ahi ve. Kuang sawl hiam? No bang hang hi cih? Sakhan mupang sawl hi. Mate, galkap mupang sawl hi. Tua hi cianga a sawlte tel uh hi ciang amau thumang taka va hina, kilawm tak hi leh cikza lo taka mi khawng kaplum ziahziah ngam, neihsa teng la ziahziah ngam, bang hang? A sawlpa tel uh hi cianga. Jonah in a sawlpa tel lo kha inah hong lehtai. A sawlpa tel taktak leh bel tua denai gen, tua haksatna teng ngapi gil sungah sun thum le zan thum khawng va om kul kilkel lo. Thu na mang ziau leh thupha tampi tak ta ngah zaw ding hi napi inah, thu a man ziau loh manin, a sawlpa tel vat loh maninah haksatna hong tuak hi. Khangluite inah gal lu kihta, gal lu tuak a cih dana mate, hua kihta lua pai ngam lo pen tua sa suk zaw khat hong tuak kha hi. Tuninah ei hong sawlpa kua hiam cih tel peuh lehang, i mai-ah bangzah takin ling tawh kidimin meipi sah bah ta se leh, tuate Pasian kantanpih ding, gualzawhpih ding hi. Jonah inah thu na mang pah kha leh bel tua a tuak haksatna teng tuak lo dinga thupha tampi sang zaw ding hi cinah maw, Ellen G. White inah na gen hi. Ahi zongin tua banah lungkham a tuak hanah Pasian nusia tuan lo hi cih tua Pasian hehpihna liatna maw. A nihna, Christ Object Lessons tua i simsim mate, Khrist zat muh theih thuhilhnate laimai 232 ah bang hi leuleu hiam cileh, midangte phakna, lungdamna thugenna, a telhak thuthukte gen se lo inah kiniamkhiatna tawh thu i gen tak ciangin ci, a telhak thuthuk nonote Hebru ah tua ci, Greek ah tua ci-in ah, a tangthu ah tua hi cih, tua bangin ah a telhak thuthukte gen se loin, kiniamkhiatna tak tawh thu i gen tak ciangin ah mite lungsim sukha in ah, mipil pipi, ulian pipite, kumpite nangawn a lungsim lawngin ah kikhelsak thei zaw hi, cih maw. A thupi ah kiniamkhiatna tak tawh thu i gen ciang, thuthukte gen lo hi mah ta lehang, mihai bangmah thei lo, mihai mimawlte thugenna in ah kumpite, mipilte, uliante lungsim nangawn sukha in ah kikhelsak zaw hi. Tua in ah kiniamkhiatna tawh thu gen ding. Tua manin ah Peter in bang ci a, note upna thu, na lametna thu hong dong kha a om leh a hilh thei ding, a gen thei dingin ah kigingsa in om unla, ahi zongin bang ci a hi, kiniamkhiatna tak tawh, ci mate, migitna le kiniamkhiatna tawh na gen zaw un. Facebook tung khawng upna tawh kisai mate, Laisiangtho tawh kisai kikupna khawng om le pen bang hia, ko gawp tawh bang tawh kithuah in ah mate, i upna thu pen kiniamkhiatna tawh a hilh pen kitam nai pha lo. Hai le, i lesson a tawpna lamah khum ta ni in ah, tua ahih manin hih tukal i lesson tungtawn in ah, Jonah tangthu tungtawn in ah bang teng phawk ding om hiam, kipuahphat ding om hiam cih, i mimal ngaihsutna zong tampi om in cin. Jonah tangthu panin ah i lak ding a khatna ah, Pasian pen mi vakvaite, mi mawhte a honkhia bek hi lo in ah, a nungzuite, a kamsangte nangawn a puahpha nuam Pasian hi. Mate, hua mi mawh a gilo mahmah Nineveh khua mite, mi vakvaite bek, guta buluhte bek a honkhia nuam hi lo in ah, a nungzuite, a kamsangte dong in ah a puahpha nuam ahihna hih lesson in ah tuni tukal sinna in hong hilh hi, hong lak hi. Tua ahih manin ah thuman i theih khit tak ciangin ah lungtang thak, lungsim siangtho kisam lai hi hang. Diakdiak ei Adventist te mate thuman thei, thei lua. Greek ah tua ci, Hebrew ah tua ci, a tangthu a neng a tawng a mate, tua pen tua cihna hi thei mah. Tua khit ciangin ah lungsim siangtho, lungtang thak kisam lai hi hang. Maw, a nihna ah, midangte va hotkhiatna in, va phakna in ah, eimah adingin ah khalam khantohna, khalam phattuamna tampi hong pia hi. Midangte va phakna in eimah mah hong honkhia zaw a. Jonah, hua tak va pai kei leh ama ding zong lauhuai mahmah hi ve maw. Tua ahih manin midangte va phakna in ah eima khalam adingin ah hoihna, phattuamna, thupha lianpi kingah zaw hi. Tua manin ah Judah in, note hong kihotkhiat ding na ngak kawm un, Pasian hehpihna sungah, Pasian itna sungah kipin om unla, midangte hehpih meiphualpi sungah dawhkhiat bangin dawhkhia un, hong ci ahi hi. Tua ahih manin ah Jonah khialhna bang khialhnate ei a tate in ah, Pasian mite in ah i neih nawn loh nading, mate, Jonah khialh bang khialh theihnate ah i khialh khak loh nading, i puk khak loh nadingin ah lesson hong hilh nuam hi. Tua ahih manin hih Jonah Pasian a sapnate i tak ciangin ah Jonah pen cih leh nasep interview ding khawng hi level ki-fit het lo ei maw. Tua ahih manin Pasian in ah, a ki-fit-te, a qualify-te sam lo zaw in ah, ama sap peuhpeuh qualify sak zaw hi ci a khatna. A nihna bang om hiam cih leh, Pasian in ah eite pen a gualzo dingin hong sam lo in ah, a thuman a citak dingin hong sam hi. Lai Siangtho mun khat sim ni. Pasian eite a thuman ding, a citak ding hong sam zaw hi. A gualzo den ding, a gualzo ding hong sam hi lo a, a thuman ding sam ahihna, Mate 25, a neu 21. Tua tawh khum nuam hang. Mate 25, a neu 21 ah, a Topa in, hoih mahmah hi, a hoih, a citak nasempa aw, a tawmno na zekna siam na hih manin a tampi tak ka hong zeksak ding hi. Hong pai in, kei tawh nuamsa khawm ni, a ci hi. Tunin a citak nasemnu nasempate hi in ah, Jesu in hong pai in, kei tawh tawlnga khawm ni a cihte lakah i kihel theih nadingin tuni-in ah Topa in tawldamna taktak hong pia hen la, ama tungah a citak mimal kim suaksak ta hen. Ai le, hun zawh nadingin ah lungdam koh thungetna ken hong nei ning maw. Topa Pasian, nong hehpihnate hangin ah lungdam in na min siangtho kong phat uh hi. It tak lo, it bang lo na tate nong it a, kote ngah ding sa dia kilawm lo thupha tampite nong piaknate hang lungdam ung. Tuni ciang dong nuntakna hute nong kawm man zong lungdam ung. Tuni-in ka lungsim vangikte hong dawn zangin, ka pumpi vangikte hong dawn zangin, ka mawhna khialhnate mawhmaina hong pia la, lungtang thak lungsim siangtho hong guan in. Jonah tangthu lesson tungtawn ka sinna uh om mah bangin ah nong hilh nop, nong theihsak nop thute Kha Siangtho in hong hilh in, ka lungtang uh hong guang ngiat in, hong nuntakpih zosak inla, Jesu hotkhiat ding hong kumkik ding ka ngak kawm un, midangte phattuamna ding a nungta na tate hong hisak inla, nangma hoihnate midangte tawh a laksawn zui na tate hong puahpha in. Pawlpi mite sawt dam lote na damna khut tawh hong lawnsak in, lungkham sinkhamte hong nop tawldamna hong piaksak, a dahkapte hehnepsak in, lamet beite lametna thang piaksak in. O na tate, pawlpi mite cidamna khansauna thupha hong pia ngiat ta in, na sia sih siate malen accident tawh hong kipelhsak in. A cidam, a ludam, a khansau ngiat ding zong nuntak siangtho teng guan in, pilna cimna pumpi kikep siamna teng pia ta in. O Pa Pasian, hong pai lai ding hunte na tate, na sia sih siate tawh hong kipelhsak inla, khansauna teng pia ngiat hong hehpih ta in. Hong pai lai ding ni thak kal thakte sungah Topa hong tonpih ngiat in. Tuni na Sabbath ni-a na buak tawldamna thupha, vantung thupha, lei thuphate tawh nong tuam a, nangma hoihnate na tate tawh a thak a thak in nong kilatsak tawntung nang, ka Topa Jesu min suangin lungdamna ko in, na khut siangtho khat veng kiap kik ung Pa Pasian aw.